Un hombre altivo y acosador se desplaza muy insinuante ante una dama. Ella, con una serie de movimientos y figuras cadenciosas, provoca a su pareja, quien busca enamorarla. Así de sencillo y libre es el tondero, que desde hace muchos años se baila en Morropón, Piura y todo el Perú. El tondero es un baile muy sensual que recoge los detalles del cortejo de las aves. La mayoría de las personas y han optado por como primera opción es simularse el gallo y la gallina. De ahí es donde naces principalmente. ¿Y se puede apreciar exactamente eso en la danza? En la perseguida que le hace el gallo a la gallina, y en el momento también del zapateo se nota mucho el escarbado que da la gallina al momento que retrocede, y al final, cuando ya la gallina cae sobre el gallo, como que ya lo acepta, ¿no? Con el 16º Festival del Tondero y otras actividades, Piura conmemoró su semana jubilar. Las autoridades comprometidas con el desarrollo y bienestar de esta parte del país propiciaron alegría y optimismo precisamente en un momento que se anuncia el fenómeno del Niño y sus terribles consecuencias. En la capital y en todo el departamento, las autoridades han emprendido una frenética construcción de obras que permitirán hacer frente al desborde de las aguas. Pero mientras el Niño recalienta las aguas marinas, el tondero y la marinera norteña recalientan los ánimos de propios y extraños en la fiesta de Piura, fiesta que no solo es de canciones, ritmo y baile, sino también de fino paladar. A los participantes, a los presentes, por favor, tomar asiento a Consejo Provincial. Entre los platos deliciosos que fueron presentados en el concurso gastronómico, se pudo apreciar no solo el tradicional seco de cabrito o carne aliñada, sino también las cachemas a la diabla. Este plato de mero especial. O este apatado de mariscos, el cual, a pesar de su nombre, no lleva pato, sino mariscos. No pudo faltar el ceviche especial llamado Lázaro, porque levanta hasta los muertos. Los piuranos pudieron disfrutar también del ceviche que prepararon las señoras de los clubes de madres de Piura, quienes, utilizando cientos de kilos de mero, congrio y otras variedades de pescado, prepararon varias fuentes que luego ofrecieron a todos los que se acercaron a la Plaza Pizarro. Algunos ni siquiera se perdieron la ardiente leche de tigre que quedó en las fuentes. Pero volvamos al tondero y la marinera norteña. El tondero no solo lo bailan los adultos, sino también lo hacen los pequeños. Coqui Beteta y María Alvarado son dos grandes niños bailarines. Ellos ganaron el festival el año pasado y fueron los encargados de iniciar el concurso durante esta semana. Es bien peruano. Mañana no se olviden, claro, es la etapa semifinal. ¿Y tú, Mari? Yo también soy corazón peruano, así que me late. Al igual que estos pequeños, Leila Zárate y Renato Ramos, de 6 años, son grandes bailarines de tondero. Ellos lograron ganar el festival en la categoría infantes, justo algunos minutos antes de la medianoche y antes también de la espectacular y colorida quema de castillos que iluminó el cielo piurano.
Paul Kahn y Elizabeth Guevara ganaron por su parte la competencia de tondero en la categoría infantiles. El hecho motivó llantos entre los familiares que los habían estado alentando en las galerías del Coliseo Grau. Las vestimentas de los bailarines daban cuenta de los lugares de donde procedían. Ver una mujer con su tradicional cántaro de chicha en la cabeza, sujetada por su rodeta, da cuenta que viene de Catacaos, de ese pueblo ubicado a 12 kilómetros al sur de Piura, donde se puede apreciar todo el esplendor de la artesanía del departamento, como los sombreros y otros productos de paja, la filigrana de plata y algunos trabajos que dan cuenta de la paciente tarea de quienes descienden de los antiguos tayanes. Yo siempre a donde voy, siempre me gusta encontrar formas, ¿no? En cualquier cosa, en una mancha, y ese día se vio una forma en los fósforos. Y pensé, dije, ¿no? Es el momento de usarlos. Y ahí ahora está el resultado, ¿no? El tondero nació en Morropón gracias al mestizaje que hubo entre españoles, negros y cholos. Es un baile cadencioso, montuno, que forma parte importante del mosaico de nuestro mestizaje racial y cultural. Su raíz es la cumanana, una vieja expresión literaria en base a versos maliciosos que diestros recitadores improvisan en una especie de competencia de creatividad. Conozco gente que afirma y apuesta hasta su caballo que el tondero y la imitación de cuando se hace el amor, la gallina con el gallo. De todos los animales quisiera yo ser el zorro para comerme todas las gallinas y dejar el gallo solo. Sin embargo, ningún moropano con su tradicional vestimenta crema ganó el primer puesto en el concurso. En el tondero nadie debe saltar, mucho menos brincar. Este es un baile que ofrece la figura de un escobillado del piso. Jueces también calificaron vestimenta, carisma y cadencia de baile. Y tal vez por esta razón ganaron Miguel Ángel Quevedo y Silvia Chunga Buillón en la disputada categoría de adultos. Una vez más, la presencia masiva de los bailarines de tondero permite decir que esta expresión popular continuará.